Jæja, fundið er framhaldið. Fyrir tekin sjötti liður með samþykktum fráveitur og meðallum Sigríði Rangvangi ytra. Það er síðar umræða. Ég legg til að afgreiðslu verði frestað á þessum fundi einnig og það verði farin svo leið sem rætt var hérna þegar tilhæmlega fram að hreppsráð og samgöngu hálendis umhverfisnefnd haldi sameiginlegan fund og fari yfir og vinnu fund til að fara yfir þessa tillögu lið fyrir lið. Og ég veit að það eru uppi skoðanir einstaka þætti í þessari tillögu og það er mjög mikilvægt að fá það fram á vinnufundu og ræða í þaula. Það væri gott að tímasetja slíkan vinnufund þannig að ég væri þá tiltækur og gæti mætt til að standa þá ábyrgur gerða minna í þessari tillögu. Bara ein viðbót, því að sviðstjóri umhverfis eign á teknisviðs, hefur hann verið með í að skrifa þetta og þá ef ekki kannski að leggja til að hann verið með í þessu líka? Það er bara alveg sjálfsagður hlutur að hann verið með líka, en hann var ekki með í skrifum og drífa þetta. Já, ég legg til að hérna umsjónarmaður eigna umsjóna hann verði með á þessu fundi því hann hefur mest með þessi mál að segja þannig að Bjarni og hérna þannig að hann, ég myndi gjarna vilja að hann væri á þessu fundi því að það sé mjög mikilvægt en þetta er allt á hans konu. Já, það er bara besta mál. Ég legg hérni til að sveitarstjóra verði falið í samráði við formann hreppsráðs, formann þessara nefnda og viðkomandi starfsmenn að finna hefðilegan fundartíma. Hvað er þetta? Fleiri. Ertu með þá, hvorta meinar Sviðs, hvorta meinar Birgir? Já, já. Já, og Bjarna. Já, já. Já. Þeir sem geta fallist á þetta, gjöra svolítið að gefa merki. Og samþýtt samhljóða. Já, þá er þetta sko á vinnufundi hreppsráðs og samgöngu hálendis og umhverfisnefndar ásamt þeim starfsmönnum sem að tilnefndir voru. Þá er sjötta lið lokið.